Hola chicos, buenos días otra vez. Bueno, lo primero espero que estéis todos fenomenal y que estos días en casa estéis aprovechando también con papá para hacer con ellos cosas muy divertidas. Ya me contaréis, ¿vale? Bueno, lo primero nos vamos a dar los buenos días, ¿vale? Y así recordamos cómo nos saludamos todos los días en el cole, ¿vale? ¿Estáis preparados? Venga, 1, 2 y 3. Hola, hola, buenos días. ¿Cómo estáis? ¿Cómo estáis? Bien. A mí me gusta que estéis bien. ¿Saludamos a los amigos? ¿Sí? Venga, decimos saludo a mis amigos al empezar el día. ¿Cómo estamos? Estamos muy contentos de volvernos a ver, a trabajar y también a jugar. Y entre todos haremos un día fenomenal. ¡Bien! Oye, yo creo que aunque no nos podamos sentar cada uno en nuestra foto, deberíamos de saludarnos, ¿verdad? Porque seguro que desde casa todos nos estamos escuchando y nos estamos viendo. Y es como si estuviéramos juntos, ¿vale? ¿Le vamos a dar los buenos días a Abril? ¿Sí? Decimos, buenos días, Abril. Besito. ¿Le vamos a dar los buenos días a Lucía? ¿Sí? Le decimos, hola Lucía, buenos días, ¿qué tal estás? ¿Le damos los buenos días a Noa? Hola Noa, ¿qué tal estás? Buenos días. ¿Le damos los buenos días a Nora? Sí, hola Nora, buenos días. ¿Le damos los buenos días a Gael? Hola Gael, que te veo por ahí, buenos días. Le vamos a dar también los buenos días a Cayetana. Cayetana, hola, buenos días, ¿qué tal estás? ¿Le damos los buenos días también a Mateo? ¿Sí? Bueno, a los dos Mateos vamos a saludar. Hola Mateo Yorca. Le damos también los buenos días a Mateo Moreno, que anda por ahí, que yo lo vea. Hola Mateo. Vamos a saludar también a Alan, ¿no? Le damos los buenos días a Alan. Hola Alan, buenos días. ¿Le damos los buenos días a Irene, que estará por ahí también? Hola Irene, buenos días. Le vamos a dar también los buenos días a Oliver. ¿Le damos los buenos días a Oliver? Oliver Grande, como dice él. Hola Oliver, buenos días. ¿Le damos los buenos días también a Dani? Hola Dani, buenos días. Vamos a darle también los buenos días y saludar a Adriana. Hola Adriana, buenos días. Mateo, ya le hemos saludado. Valeria, ¿está por ahí? Hola Valeria, buenos días. ¿Qué más nos queda? ¿Marco? Hola Marco, fenomenal, que te veo por ahí. Buenos días, campeón. Y nos queda Sofía. ¿Está por ahí Sofía? A ver. Seguro que sí. Hola Sofía, buenos días. Bueno, pues a ver, yo creo que hoy vamos a hacer una cosa, chicos. Vamos a trabajar una cosa que nos gusta mucho en el cole y que vemos un montón de veces porque os gusta mucho repetirlo, y es un cuento que trabaja los colores, entre otras cosas. Entonces, yo os he traído aquí unos objetos que tengo en casa para trabajar con vosotros los colores y así los repasamos, ¿vale? A ver, luego vemos el cuento. ¿Os acordáis qué color era? Amarillo, muy bien. Luego veremos qué monstruo es el de color amarillo. Azul, fenomenal. Ya sé yo quién lo está por ahí repitiendo, que se lo saben de memoria. ¿Y este? Rojo, fenomenal. ¿Qué monstruo será el de color rojo? ¿Y este? ¿Verde? Sí, verde, fenomenal. Pues ¿sabéis qué vamos a hacer? Que vamos a trabajar con este cuento que tanto nos gusta en clase, que por vosotros lo veríamos todos los días. Es el cuento del monstruo de los colores. Trabajamos los colores que acabamos de ver, pero es que también trabajamos las emociones, que son súper importantes. Y ahora vamos a ir viéndolas con cada uno de los monstruos. ¿Os parece? Venga, vamos a llamar al cuento. A ver, ¿qué me parece por aquí? ¿Quién es? Este es el monstruo de colores, chicos. Hoy está un poco raro, ¿sabéis? Se ha levantado un poco confundido, un poco aturdido. Y el pobre no sabe qué es lo que le pasa.
Su amiga le dice, pero bueno, vamos a ver, monstruo, ¿qué te pasa? ¿Te has vuelto a liar con las emociones? Otra vez igual. No te preocupes. Sé que tienes un poco de lío, pero ¿sabes lo que pasa? Que cuando las emociones están así, todas juntas y muy revueltas, no funcionan. Tengo una idea. ¿Quieres que te ayude a colocarlas cada una en su lugar? Perfecto. Vamos a ver. Mira, vamos a hacer una cosa, monstruo. Tienes que separarlas y colocar cada una en su bote correspondiente. Así todo estará en orden. ¿Quieres que te ayude? Vamos a ello, monstruo. ¿Quién está aquí, chicos? Es nuestro monstruo de color amarillo. ¿Y qué pasa con el monstruo color amarillo? Que es la alegría. ¿Cómo estamos nosotros alegres? Y muy contentos. A ver, muy alegres, fenomenal. Pues ¿sabéis lo que le pasa a la alegría? Que la alegría es contagiosa. Brilla como el sol, que también es amarillo, y parpadea como las estrellas. Cuando estamos alegres, cantamos, bailamos, reímos, jugamos. ¿Y sabéis qué? Que encima nos encanta compartirla con todos los demás y es súper contagiosa. Así que hay que estar súper contentos y alegres como nuestro monstruo. Pero ahora tenemos otro monstruo que es el monstruo de color azul. ¿Y qué le pasa al color azul? Que es el de la tristeza. ¿Cómo estamos tristes así un poquito? Pero bueno, no pasa nada, ¿eh? Hay días que estamos tristes y no pasa nada. No es lo único que nos sentimos un poquito decaídos, queremos estar un poquito más solos, no nos apetece hacer nada, pero bueno, no pasa nada, ¿vale? Es el monstruo triste, que esta vez es un poquito triste, y es de color azul. Azul como las nubes, azul como las gotas, como la lluvia. ¿Habéis visto qué chulo? ¿Y qué pasa otros días? ¿Cómo nos sentimos? ¿Un poco rabiosos? Eso le pasa al monstruo de color rojo, que hay veces que se enfada y se pone súper rabioso y se vuelve de este color tan chulo, el rojo. ¿Qué pasa? Que la rabia arde como el rojo vivo, es feroz como el fuego. Mirad qué chulo. Y es difícil de apagar. ¿Qué nos pasa cuando nos sentimos así? Estamos un poco enfadados y queremos descargar nuestra rabia con otros. No queremos estar con los demás, ¿verdad? Porque estamos un poco enfadados. Y hay otros días, ¿cómo estamos? ¿Qué le pasa a nuestro monstruo? ¿De qué color es? Negro. ¿Y qué le pasa a este monstruo? ¿Qué tiene? Miedo. Y todos hemos tenido miedo alguna vez, ¿verdad? ¿Y qué le pasa al monstruo cuando tiene miedo? Se vuelve un poquito cobarde. Sí, se esconde, huye, se esconde como en la oscuridad, por eso es de color negro. Cuando tienes miedo, ¿sabéis lo que nos pasa? Que nos volvemos pequeñitos, pequeñitos como él. Mira que casi no se le ve, está aquí, al fondo. Y por eso, cuando estamos así, pues creemos que no vamos a poder hacer nada. No, porque tenemos tanto miedo que no queremos. Y luego, ¿qué pasa? Otros días, ¿cómo estamos? Estamos en calma, como nuestro monstruo de color verde, que es súper chulo. Miradle, está ahí súper tranquilo. ¿Qué nos pasa estos días? Pues que estamos tranquilos, como los árboles, como las hojas del viento. Está feliz y muy calmado. Respiramos hondo y nos sentimos en paz. Entonces la niña le dice, ¿ves monstruo? Así todo funciona mejor. Cada monstruo está colocado en su bote con su emoción correspondiente. Tienes que dejarlo así colocado, ¿vale? Que así funciona mejor. Pero ¿y ahora qué le ha pasado al monstruo? Ahora se ha convertido en color rosa. Pero bueno, monstruo, ¿qué te ha pasado? ¿Por qué te has puesto ahora de color rosa? ¿Qué será? El amor. Se lo veremos en otro cuento. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado. Y colorín colorete, por la chimenea sale un cohete. Adiós, cohete. ¿Tiramos uno en silencio, chiquitito? ¿Os ha gustado, chicos, el cuento? Bueno, prometo mañana pensar más cosas chulas y mañana os veo otro ratito, ¿vale? Pasarlo muy bien todo el día.